di Yogyakarta. Tepatnya kita lagi mampir dulu ke Museum Dirgantara ya, untuk melihat ini jenis-jenis pesawat Angkatan Udara Indonesia ya. Di situ ada banyak sekali, nanti kita boleh lihat-lihat ya. Di sini ada berbagai jenis pesawat ya. Jadi kalau misalkan mau tahu jenisnya, itu ada di tubuhnya, ada nama-nama jenisnya. Di sini ada yang paling besar, di situ ada terlihat ya. Ada yang kecil-kecil juga ada di sebelah sana. Ini masih banyak ya. Pokoknya banyak lah. Kita sudah ada di ruangan engine ya, ruang mesin. Jadi ini mesin untuk pesawat kayak gini. Ini untuk mesin Sukhoi ya. Dan namanya ini untuk tipe jet ya, ada dua tipe, ada tipe jet sama tipe baling-baling. Kalau yang baling-baling itu yang biasa buat helikopter ya. Ini semuanya namanya mesin jet semua ya, dengan bahan bakarnya itu Aptur ya. Banyak lah di sini kalau mau lihat ya. Nah, kalau ini untuk mesin pesawat dengan tipe baling-baling ya. Ini ada baling-balingnya, ini bobotnya sangat berat sekali ya. Ini bentuk turbinnya kayak gini, untuk jet ya. Ini besar sekali ya. Oke, sekarang kita sudah ada di kendali pesawat Hercules ya. Tahu kan Hercules ya? Jadi ini masih original ya. Ini ada kendali-kendalinya. Ini kendalinya sini. Jadi kalau mau terbang tinggal tarik kayak gini. Ini buat turun. Di sini ini rem ya. Ini bukan rem tangan ya. Ini untuk gas untuk kecepatannya. Gitu. Ini beberapa kendali untuk pilot ya. Oke, kita aja. Kita terbang yuk.